Yes, mao pa nga gagyap babo mo bench. Oh. Sir, inin buwas, yan na nga nga adlaw, siguro ko, hinahinan at mga dumugit mga tao para ko asumat mga bukid, ang mga lugar kundi adto pag-ampo. Ano't mga nagpakhanay, sir, nga activities itong Tumeco para plastar ito, nadalagan itong traffic, sir? Yes, tumeko inin may na kami to deployment, yan ang kada ito nga mga Calvary Hill, dito siguro to Sirin, may Villamayor, nga di na may Latula. So anaton kanida nga nagdetail kitahin mga tumeko para maghapsayhan pamarada. Oo. Trapiko. Oho. Okay. So, tubtub sa no, sir, at mga pagbantay itong Tumeco, sa namati, yan na siyang adlaw, tikang? Yes, nagtikang yan anamon actually namon 7 to 7 to ya. 7 na aga ngadto 7 na gabi. Okay. So kanito ya Webes ngan Bernes. Oho. So, inin ano't dalagan iton pa mag-park inin, dinet bungsaran ko, dit bukid kundi nato itong sarakon, or skina itong bukid sarakon, sir, bawal din na mag-park? Oh. Diri naton ang pagparking ko ada ko dito kalsada ko dito halapan ng kalsada. An di lang kung ang tawag ito email extension. Email extension hindi na may pagsulod nga magbabagtas na ito naton mga kabugtuan mga tuhigbaw. Okay. So itong kalaban, like for example, na may siren, sir, kailaban itong siren, inin pwede kailaban itong siren, ito ng karsada nida, Imelda, pwede nida mag-park, sir? Yes, pwede nila mag-park nila wala tuok. Basta Wala tuok. importante, baupay lang ka inin ka parada. Kay, anyway, one way man ito. Oh. 2 lanes man ito mabibili natin ito bot nga. So, ang traffic nato, normal lagi hap. Ngan may nakita tumiko nga magbabantay di dangan magta-traffic kung magbugiyot. Paluyo-luyo, sir, pwede makag-park. Yes, pwede to. Basta maupay lang ka park. Eh, may na kasi na park nga bagan nalabaw ang bubot na so nakakaulang. Pero itong ka-park, sir, parallel yung ka-park or ano? Kanya parallel hang kung pwede nga parallel kalsada, parallel kalsada. Oo. Pwede ka piyadayago na importante nga di gud nalabaw liwatan. Ang sakyan. Okay. So, ini na pira nga mga traffic enforcer it bagay bubutang ni da, sir, ano, relibo inin, sugad? Yes, magre-relibo ito kay 7 to 7 ko dito. Karingsingon pa dito 12 oras ito. Ayun. Okay. Agangan kulop magbabalyo ito. Same gihapon itong proseso na may ereton kanan Villamayor, sir. Yes, among gabito naton kandidat Villamayor, ngandi may Latula. Siguro bypass road dada ito. Oo, asya. Pero of course, it mga barangay tanod, barangay police, bulig gihapon ni sir para mahanay gihapit dalagan tong traffic, no? Yes, itong mga barangay tanod expected na ito pati ang PNP Tacloban kay amo man ang ginbuhat namon nan una gihapon ng glabay nga tuig. Asya. Sige. More or less kada bukid arampuan, sir, pero at mag-deploy dito nga Tumeco, sir, more or less. Kada mga sakto-sakto kadla kay depende man kasi itong kadamuhan sa rakyan liwat nga nakuan nga to nagpapakadto. Asya. Kundi niya surrender damo kay damo ko dinan napakada. Ayun, asya. Pero well, anyways, expect naton it magabuwas, sir, amot-damot tabo, sir. Yes, amo iton pakandaman nato kay nakita naman good naton ang volume mga tao na napakadto ito mga lugar. Mga naglabay mga tuig. So kumbaga normal na ni naton bagan balik-balik naman na naton ini pag-deployhin mga personnel. Sige, hatag kayo mo sir gayon, mensahe nga dito naton mga kabuktuan, bista at mga bisita yan na ngan buwas ha mga inin bukid arampuan. Go ahead, sir. Yes, kay Tumay kumanggod, mandato manggod diya pag hapside trapiko ininahang nyo lang taliwat kabihan may mga sarakyan nga kung pagparada iton kitaon liwat nga baga makaparada luton iba diri ka susuluhonan sa nga area ba. Kumbaga sample ako sasapit nimo, isapit go dito nga may makakaparada paliwat in between diri kay alanganin makaparada so makuri pag liwat. Ngan anaton laon taliwat nga iton mga sarakyan nira bantayan nira ngan klaro siguraduhon nga nagpakasara ito. Marap naman kita damon tao nga pag agi-agi dida. Correct. Mao pa iton
maandang maliwat nira kay dilat magbasol nga oy nawadan ako nakonsugod ako ini. So usa ito nga amon man tabaga hangyo liwat ayra. Ayun. Anyway, retired Police Major Isidro Gosar, damong salamat oras mong brady mga pahinga. Good morning, salamat sir ha. Thank you. Yes, salamat gihap Bombo Benz. Okay.